7, buset. Pada kemana nih bocah? Markas segini ambelayahnya ini. Aduh, kurang ajar. Ah, bener. Kurang ngajar nih anak buah. Kagak nongol satupun. Coba dibutuhin. Harus bagaimana nih gua nih? Nih, tidur dulu nih, istirahat nih. Kalian anak buah gua pada datang nih. Anak buah kurang ngajar. Aduh. Istirahat dulu lah. Ini gua mau berangkat dulu nih gua nih. Lah masih pagi, emang orang madang dulu? Ya mau udah masak. Belum. Ya, lu malah. Mumpung pagi masih adem nih gua ya, berangkat dulu ya. Kan ini masak dulu. Ya, udah keburu siang apa gua. Ya, assalamualaikum. Salam. Hati-hati, Bang. Ya. Ini dia si Jali-Jali, lagunya enak merdu sekali. Ini dia si Jali-Jali, ini dia si Jali-Jali, lagunya enak merdu sekali. Jadi penyanyi Dung. Dung. saya. Dung. Dung. Dulu apa? Lama bener lu panggilinnya. Ayo lagi dapur apa sih bang? Iya, abang udah pulang. Ngomong udah masak. Udah masak pak. Lu lapar banget nih. Nah, abang mau gawainya lapar bae, emang ngantuk Iya, bae. kalau malam pun gawean lapar bawaannya pukul hujan. Iya bang, ya bang lah. Abang yang penting mah getol, barang getol begawenya. Itu sih pasti. Iya, udah tahu punya bini doyan makan, doyan belanja. Ngomong nih kalau lu enak nih. Gua punya hadiah buat lo. Tumben amat. Emang ada apaan bang? Tumben banget bener gitu. Abang beliin ayo sesuatu. Ya bukan apa-apa, semalam gua dapet door prize. Berdor, prize. Iya. Abang masang buntut. Kagak. Kali. Gua sih main sulap aja malam mendapat hadiah. Mana coba ayo lihat. Nih. Ai. Bagus pan. Abang. Masya Allah, bener-bener ini mah. Tas mahal bang ini mah. Iya, ini mau 1001. Ay bang, ay seumur-umur baru megang, baru lihat ini tas model begini ya. Itu bagus itu mereknya. Gua ya. Air resep nih tetangga, ayam yang sebelah, iya. Pasti dia kebakar bang, pasti dia kesel banget kalau ngeliat ayah punya tas ini bang. Pasti sih dia mah. Ay demen, ay mau manas-manas dia. Terus apa lagi bang? Kali gitu sama yang lain. Ya, coba aja dulu lihat dalamnya. Nah, ini bukannya agak susah bang ini. Masya Allah. Orang aja. Ya lah maklum lah bang, lah biasa pakai kresek. Wah. Ay bang, Cakep kan? Masya Allah, ini gede amat. Ini kok orang gede bener bang. Ya Allah. Nah, itu bagus memang. Terus bang, ayo jajalin bang. Masya Allah. Ini bisa makanya. Coba bang. Masya Allah bang, cakep bang. Ayo, aku pengen mah kalau pakai emas mah cakep. Udah bagus bagus kayak kiri. Beng, kiri, ya Allah. Bang, Masya Allah. Ayo, ayo demen sama abang bener dah. Kalau ayo abang gini bagian aja tiap hari bang. Pala gabus, pala bandeng, ayo pecaken sama narik. Makanya lu izinin gua kalau keluar malam jangan sok tanya-tanyain Iya, mana iya, mana. iya. Sekarang mah ayah mau nanya-nanya lagi. Abang mau keluar malam apa pagi ke bodo amat. Yang penting abang bawa hadiah baik. Ayo bang yuk. Ayo udah mecak jengkol, mecak pala bandeng. Ayo tembang udah buang. Udah yang ada? Ada, ayo bang. Ayo dah. Besok ayo mau pakai ini Iya, bang. sekarang gua emang lapar banget nih. Bagian ke tetangga biar panas. Kurang ngajar lo, On. Wadon yang gua suka lo yang ngambil. Pura-pura aja lo depan gua baik lo. Nusuk gua dari belakang lo. Gua harus bikin perhitungan sama lo. Kurang ngajar lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kemana orang? Man. Ilah lama amat sih lu. Biasa itu berhubung makan. Mana pakai apa lu? Biasa lah kedoyanan. Ya, orang mana makannya? Oh, kepala bandeng. Ini pasti. Boleh juga tuh. Oh, enak banget makanya mah. Iya. Kemana bini lu nih? Ah, ada lah. Bang. Oh, Kenapa bang? Oh ada tamu. ini. Oh, ini bini lu, Mat. Iya. Gemuk juga. Iyalah Bang, bang. abang saya berhasil dah nyenengin dia. Iya bang, abang. Oh, iya. Tuh kemarin belikan kalung, mana orang gemuk awal. Buset, udah gede juga di kalung. Ya, iya, abang mau dikopiin. Nggak usah lah. Bang, Ini biasa deh, Bang. Nggak usah biar. ayo kan udah mepet kepala tembak. Kepala tembak. Boleh juga tuh, Mat. Pecah jengkol. Enaknya. Waduh, Kan asinnya gabung. Belum madang, Pan? belum sih gua. Ayo tuh. Iya, Gimana, yuk, dalam? madang. Boleh juga tuh. Kayaknya, Mat. Beneran gua lagi lapar nih. Bang, ada pete. Beneran gua lagi lapar. Iya, ayo. Masya Allah, kagak mau nyampe sini. Perasaan kemarin yang pendek-pendek banyak. Udah tinggi banget. Baru ada orangnya di pojokan. Ora uman ini tetanaman di sini mah. Ih, alah. Mau gue belian dulu. Bang, pamit ya. Mau beli pala gabus bekal abang. Astagfirullahaladzim. Lu, Jak. Iya, gua on. Gua lempar golok sedikit aja lu udah kaget lu. Maksudnya apa, Jak, begitu? Udah lu, On, jangan pura-pura pikun lu. On. Maksud lu pikun kenapa, Jak? Udah, Jak, mendingan lu tobat, ya. Udah, jangan ngelakuin begitu lagi. Lu udah bikin resah warga sini. Jangan banyak basa-basi. Yang bikin gua begini lu kan. Gua sekarang membahas dendam sama lu. Maksud lu dendam apa, Jak? Gua semakin gak ngerti nih kelakuan lu. Lu jangan pura-pura pikun, On. Yang bikin gua begini lu gara-gara si Rohaya. Gua udah demen sama si Rohaya, lu yang ngambil. Oh, lantaran begitu, Jak. Lu salah paham, Jak. Bacot dah. Masih gak ngerti juga lu, Jak. Tenang aja. Oh, segitu doang lo kemampuan lo. Gua pikir lu udah pinter, udah banyak ilmu lu. Nih, Rambi kenalin nih. Pengalaman gua banyak. Kampung Kloyor gua yang nguasain. Baru tahu lo. Makanya orang keluar. Jangan kobong aja lo. Dah. Ngapain sih, Po? Ih, ngalangin jalan ayah aja. Gua lagi ngambil hasil tanaman gua nih, orang uman. Bukan begitu, ayah lagi pegel bayi nih leher, ayah lagi pijet-pijet kecil biar agak entengan gitu dibawanya. Ini pun ayah gatel bae rasanya ini tuh. Cuma kali lu mah gatel juga. Sembarangan. Emang Po ora lihat nih. Nih, aduh, bener kata Empo ya, leher agak sakit gitu ya kalau emas kegedean gitu. Untung pegang-pegang terpengen lagi. Bukan, gua kayaknya kenal itu. Kenal ya kenal lah, Po. Emang orang punya emas di Lu udah dunia beli, aku. emang udah beli lu? Ya, emang udah beli laki aja. Ah, gua orang percaya. Oh lah, ontong segala begitu. Kalau orang punya mau ontong segala lihat, ntar pengen pulang ben repot. Lu baru beli ya? Ih, atau ayah mah dibelikan laki ayah tuh. Nih, kongkorong paling bagus di sini di mari. Orang mah mau bakal punya. Ih, di mana Po? Ih, kayaknya pegel bener ini leher ayah Po, pada pegel. Gua ngurus jadi patah tulang. Si Empo bercandanya bisaan. Patah Tulang. Ayamnya cuman agak-agak pegel doang ini kegedean masnya. Minggir lu. Gue mau nyengket suku nih. Jangan sampai lu yang gue sengket. Ih, apa sih po? Ayah nanya bener-bener ya udah empok kalau orang mau ngasih tau ayah tukang urut biar ayah nyari dewek. Bodo amat. Ayo udah rebeta ini leher ayah nih kenceng banget ini. Aduh, kenceng banget ini leher ayah kenceng banget. Udah tuh ya. Aduh, di mana ya Ada segitu tuh bocah. Ih, gue curiga. Ih. Ah, kagak pantas amat tuh bocah pakai rantainya. Segitu doang kemampuan lo. Lo belum kapok. Minggir, Bang. Ini urusan saya, Bang. Lo, Wi. Lo mau ngapain? Mau sama guru lu babak belur? Guru lu aja kalah sama gua. Lu ikut-ikutan.